Hello everyone, I'm Shalini and I'm Japanese language expert. Now I'm going to solve Jlpt and to sample paper. So let's see, come with me. 問題1、ブランクスの言葉の読み方として最も良いものを1、2、3、4から1つ選びなさい。Let's see, first question, blanks 4に気をつけてください。Option 1 kuju shanai, option 2 tau shanai, option 3 goa shanai, and 4 shubu shanai. So it's a kanji question, and if you remember all kanji, you can solve question paper easily because it's a kanji, and the correct answer is tau shanai. Tau shanai yoni kiyosukete kudasai. Question number 2. Konkai no kudan no flags wa shushenman ni nobotta. Option 1 hikai, option 2 shonkai, option 3 songai, and 4th higai. So it's also kanji question, and the correct answer is songai. Konkai no kudan de no shongai wa shushenman ni nobotta. Question number 3. Umutta yori blanks yamamichi datta. Option 1 kurushi, option 2 shabishi, option 3 hageshi, and 4th kewashi. So the correct answer is kewashi. Umutta yori kewashi yamamichi datta. Question number 4. Kono atari wa blanks hito dori ga sukunai. Option 1 hikotei, option 2 hikoteki, option 3 hikakuteki, and 4th hikateki. So I also told you it's a kanji question, and if you remember kanji you can solve the question easily. So the correct answer is 3番ですよ。hikakuteki. この辺りは比較的人通りが少ない。Let's see the 5 question. 飛行機はブランクスを始めた。1番過去、2番過去、3番下校、and 4番下校。So correct answer is 1番ですよ。過去。飛行機は過去を始めた。問題2、ブランクスの言葉を漢字で書くとき、最も良いものを1、2、3、4から1つ選びなさい。Question number 6. 鈴木さんはブランクスな色のシャツを着ていた。Option 1鮮やか、Option 2美やか、Option 3せやか、and 4th 純やか。So it's a hiragana, and you can, in this question you can solve hiragana to kanji, and 鮮やかの漢字は1番ですよ。鮮やか。The correct answer is 1番。鈴木さんは鮮やかな色のシャツを着ていた。Question number 7. 今年の夏休みはブランクスの予定はありません。Option 1帰省、Option 2帰年、and Option 3帰省、and Option 4帰ない。So the correct answer is 3番ですよ。今年の夏休みは帰省の予定はありません。Question number 8. もう少し縮めてください。Option 1薄めて、Option 2溜めて。So the correct answer is 4番ですよ。縮めて、もう少し縮めてください。Question number 9. これから様々ことを実践していきたい。Option 1
Jisi, option Ni, Jishen, and option San, Jise, and Jitsu. So the correct answer is Nibandesyo, Jisen.これから様々ことを実践していきたい。So, question number 10. 西村氏の作品の中ではこのノビツはかなりブランクした。So it's also kanji question and you can change hiragana to kanji. So if you remember hiragana to kanji, you can solve easily this question, and in this question the correct answer is Ichiban desyo Ishuku. Ishuku da. 西村氏の作品の中ではこのノビツはかなり異色だ。問題3、ブランクに入れるのに最も良いものを1、2、3、4から1つ選びなさい。Question number 11. 宿題をブランク提出するよう発生に言われた。オプション1、服。オプション2、改めて。オプション3、歳。and オプション4、ほ。So in this question, 問題、it means homework. Teacher said, 先生に言われた。Teacher said, please again submit this homework. So again means it means 3番ですよ。It means the correct answer is 3番ですよ。and 問題を再提出するよう先生に言われた。Question number 12. あの人は都会だ。オプション1、育ち。オプション2、過ごし。オプション3、始まり。and 4、息。It means that person, city's person. It means sugusi, a spent, hazimari, a starting, iki, it means living. So in this question you can try option number 1. あの人は都会育ちだ。So correct answer is 1番ですよ。Question number 13. blank 仕事は終わったので休止しましょう。オプション1、半、2、単、3、個、and 4、1。So the correct answer is 4th 1. 仕事終わったので休止しよう。It means today's work also over, and so let's take rest. Let's see question number 14. 問題4. In this question, 彼の演技はとても個人的で見る人のブランクスが大きく分かれる。So, let's see the option. 考慮、評価、3番信頼 and 4番測定。So, 1番の考慮の意味はconsider. Second option, hyuka. It means rating, and third option, shinrai. It means trust, and fourth option, sokute. It means you can budget
So in this question, kare no ingiwa to temu kuzinte kide miru hito no. The correct answer is niban desu yo hyoka ga okiku wakareru. Question number 15. Hanasi aite wa aite no iken o blanks se yoku kiku koto ga taisetsu da. Let's see. Option 1 soncho, option 2 sinko, option 3 teyan, and option 4 haki. So the correct answer is 1番ですよ。話し相手は相手の意見の尊重しよく聞くことが大切だ。尊重の意味はオピニオンですよ。Question number 16. この商品は建設を気にする40代から15代の人はブランクスに発生しました。Let's see. Option 5 2番インパクト、3番アピール、4番ターゲット。So the correct answer is ターゲット。この商品は建築を気にする40代から50代の人はターゲットに発生しました。In this product, business lunch, the age of 14 to 15, target was over